Ta Pénélope t'envoie cette lettre, trop tardif Ulysse. Ne me réponds rien, mais viens toi-même. Elle est certainement tombée, cette Troie, odieuse aux filles de la Grèce. Priam et Troie tout entière valent à peine tout ce qu'il me coûte. Que n'a-t-il été enseveli dans les eaux courroucées, le ravisseur adultère, alors que sa flotte le portait vers la Cédémone. Je n'aurais pas, sur une couche froide et solitaire, pleuré l'absence d'un époux. Je n'accuserai pas, loin de lui, la lenteur des jours, et, dans ses efforts pour remplir le vide des nuits, ta veuve ne verrait point une toile toujours inachevée pendre à ses mains fatiguées. Quand m'est-il arrivé de ne pas craindre des périls plus grands que la réalité ? L'amour s'inquiète et craint sans cesse. Je me figurais les Troyens fondant sur toi avec violence. Le nom d'Hector me faisait toujours pâlir. M'apprenait-on qu'Antiloque avait été vaincu par Hector ? Antiloque était le sujet de mes alarmes, que le fils de Ménoète avait succombé. Malgré ses armes trompeuses, je pleurais, en songeant que le succès pouvait manquer à la ruse. Thlépolème avait rougi de son sang la lance d'un Lycien. La mort de Thlépolème renouvela mes frayeurs. Enfin, quel que fût dans le camp des Grecs le guerrier qui eût succombé, le cœur de ton amante devenait plus froid que la glace. Mais un Dieu équitable a servi mon chaste amour. Troie est réduite en cendres, et mon époux existe. Les chefs d'Argos sont de retour. L'encens fume sur les autels. La dépouille des barbares est déposée aux pieds des dieux de la patrie. Les jeunes épouses y apportent des dons de la reconnaissance pour le salut de leur mari, et ceux-ci chantent les destins de Troie, vaincus par les leurs. Les vieillards expérimentés et les jeunes filles tremblantes les admirent. L'épouse est suspendue aux lèvres de son époux qui parle. Quelques-uns retracent sur une table l'image des combats affreux, et dans quelques gouttes de vin figure Pergame tout entière. Là coule le Simoïs, ici est le promontoire de Sigé. C'est là que s'élevait le superbe palais du vieux Priam. C'est ici que campait le fils d'Éaque. Ici, Ulysse. Plus loin, Hector défiguré effraya les chevaux qui le traînaient. Le vieux Nestor avait tout raconté à ton fils, envoyé à ta recherche, et ton fils me l'avait redit. Il me dit encore, Rhésus et Dolon égorgés par le fer, comment l'un fut trahi dans les bras du sommeil, l'autre par une ruse. Tu as osé, beaucoup trop oublieux des tiens, pénétrer la nuit par la fraude dans le camp des Thraces et, secondé par un seul guerrier, en immoler un grand nombre à la fois. Était-ce là de la prudence ? Était-ce se souvenir de moi ? La crainte a fait battre mon sein jusqu'à ce qu'on me dît que, vainqueur, tu avais traversé des bataillons amis sur les coursiers d'Ismar. Mais que me sert qu'Ilion ait été renversé par vos bras et que ces antiques remparts soient au niveau du sol, si je reste ce que j'étais lorsque Troie résistait à vos armes, si l'absence de mon époux ne doit point avoir de terme. Détruite pour les autres, pour moi seul le Pergame est encore debout, et cependant des bœufs captifs y promènent la charrue d'un étranger vainqueur. Déjà croît la moisson dans les champs où fut Troie, et la terre, engraissée du sang phrygien, offre aux tranchants de la faux une riche culture. Le soc recourbé heurte les ossements, à demi ensevelis des guerriers. L'herbe couvre les maisons ruinées. Vainqueur, tu restes absent. Et je ne puis apprendre ni la cause de ce retard, ni dans quel lieu du monde tu te caches, insensible à mes larmes. Quiconque dirige vers ces rivages sa poupe étrangère ne s'en éloigne qu'après que je l'ai pressé de nombreuses questions sur ta destinée. Je confie à ses mains un écrit tracé de la mienne, et qu'il doit te remettre, si toutefois il parvient à te voir quelque part. Nous avons envoyé à Pylos, où règne le fils de Nélée, le vieux Nestor. Des nouvelles incertaines nous ont été rapportées de Pylos. Nous avons envoyé à Sparte. Sparte ignore aussi la vérité. Quelle terre habites-tu ? Et en quel lieu prolonges-tu ton absence ?
J'aurais gagné davantage à ce que les remparts de Troie subsistassent encore. Hélas, inconséquente, je m'irrite contre mes propres vœux. Je saurai où tu combats, je ne craindrai que la guerre, et ma crainte serait commune à beaucoup d'autres. Je ne sais ce que je crains. Cependant, je crains tout dans mon égarement, et un vaste champ est ouvert à mes inquiétudes. Tous les périls que recèle la mer, tous ceux que recèle la terre, je les soupçonne d'être la cause de si longs retards, tandis que je me livre follement à ces pensées, peut-être car quels ne sont pas vos caprices, peut-être es-tu retenu par l'amour sur une rive étrangère, peut-être parles-tu avec mépris de la rusticité de ton épouse, qui ne sait que dégrossir la laine des troupeaux. Mais que ce soit une erreur, et que cette accusation s'évanouisse dans les airs, libre de revenir, tu ne veux pas être absent. Mon père Icare me contraint d'abandonner une couche que tu as désertée, et condamne cette absence éternelle, qu'il t'accuse, s'il le veut. Je ne suis, je veux n'être qu'à toi. Pénélope sera toujours l'épouse d'Ulysse. Cependant, mon père, vaincu par ma tendresse et mes prières pudiques, modère la force de son autorité. Mais une foule d'amants, de Dulichium, de Samos et de la superbe Jacinthe, s'attachent sans cesse à mes pas. Ils règnent dans ta cour, sans que personne s'y oppose. Ils se disputent mon cœur et tes richesses. Te nommerai-je Pisandre, Poïbe, Médon le cruel, Eurymaque, Antinoüssos, mains avides, et tant d'autres encore, que ta honteuse absence laisse se repaître des biens acquis au prix de ton sang. L'indigent Irus et Mélante, qui mènent les troupeaux au pâturage, mettent le comble à ta honte et à ta ruine. Nous ne sommes que trois ici, bien faibles contre eux. Une épouse, sans force, le vieillard, Laërte, et Télémaque, enfant. Celui-ci, les embûches me l'ont presque enlevé naguère. Il se prépare, malgré tous, à aller à Pylos. Fassent les dieux que, selon l'ordre accoutumé des destins, il ferme mes paupières et les tiennes. C'est le vœu que font aussi et le gardien de nos bœufs, et la vieille nourrice, et celui dont la fidélité veille sur l'étable immonde. Mais Laërte, incapable de supporter le poids des armes, ne peut tenir le sceptre au milieu de ses ennemis. Avec l'âge, Télémaque, pourvu seulement qu'il vive, acquerra des forces, mais sa faiblesse aurait maintenant besoin du secours de son père. Je ne suis pas assez puissante pour repousser nos ennemis du palais qu'ils assiègent. Viens, viens au plus tôt, toi, notre port de salut, notre asile. Tu as, et puisses-tu avoir longtemps, un fils dont la jeunesse doit se former à l'exemple de la sagesse paternelle. Songe à Laërte, dont il te faudra bientôt fermer les yeux. Il attend, avec résignation, le jour suprême du destin. Pour moi, jeune à ton départ, quelque prompt que soit ton retour, je te paraîtrai vieille.